Uba Charles Marangar ubari MLA bad MDC jong Mahoti constituency uba badru ia kam kumu deputy chairman jong ka KHADC haka jingle jurip ia ki jika leniam joki khun khasi ke bernak senong umat kebadi ke senong kebadan haki kaput bad gejala Asam ula kentu ia ke sarkar Asam lengba u avijit kro ubari MSC jong ka Karbi Anglong Autonomous Council ubali dan lang hakati ke por ubali jengok ia ketika jika leniam jong ukhun khasi ba ukwa bandan ia ke jing songsuk songsengan haki jika kaput badru bakanam dan gono-gono kejing persya lane jing le dusuman lada kiwan ki kampendroi lagade naga jela Meghalaya lane naga jela Asam kabalalong kumbala dan hakajing ikut jong gini arteli jela peacefully in this place. So let us walk together. You are a local representative of Karbi Anglong Chinhol constituency. I'm the local representative. Let us walk together from now onward. One more thing that I want to request you. See, as per the agreement, Meghalaya, government and Assam, we should not stop development both sides, from Meghalaya and from Assam. So I want to see that our developmental schemes coming from Meghalaya also should not stop by Assam. This is I want to request you. From now onward, let us work together as per the agreement of Meghalaya and Assam. So I have nothing much to say. Once again, I thank you. May God bless you. Let him explain about this. Hello. What I Baru ki pendapat dia nang ro ki bedai ki nang tung di kanakur tentu video ki sembut ni bu la jong ma Kemud kini di tengah pok karat nang tung mar ni bu hang ni hasentar nang kir di wan ni nang tur di wan ni nang kini jar keteng kur ge di sadap di mapur di masaring di makdo di sten di Parian, Kimujai, Kelendo, Masinting, Lemarang yang ada di tu, Lemare, kita dikat aku. Kan lain lah ni Pariat ni dalam supun pongnya, dan mau jengkir dan hitai harus. Adum tar orang ibu baik. Adum mentah lah. Si Pepsne mak ni lah sange, dia bon lah kalau Kristana. Isim kena suya tu kan kena banduk ya tibamu. Siapang kan dia jibu mau siing. Kemud kini kima hune tibu kemud kiron hat lai. Kemud kalong terba. Kani kejaka bengsong ne kejaka ba kilong dorbar ki longsan mansan ki song tuma. Kemud kini ki hat ar kur ki bu iki mau siing lala ka jong. Ndai haju. Tu la ka jong sembut ni la si. Pegawai ke kur kadang la jong ma. Tu ni pan gino ki barak jai. Kong besan masenting mahap ki hajrong ke mau hap kaang. Pentip yo senong thau ya ki marjan marpa ba. Kata kalawan ya te kur berkata. Tu kaang hang ke ha mau besan ni ong.